Lenaneo le leholo la sedumedi le a kena makgulong a matala. Ha ko le boehle ngwanana. O mpe hantle metsotsong e mehlano ka mora hora ya borobonga. Ka ntsweleno la hao le buang nnete lena ke lenaneo le leholo haholo la makgulong a matala. Momamedi momamedi a ratwang ke lehodimo. A kontumelle o sengwena ke re ho wena khotso. Lesedi FM ke molelo. E le showman metsotso ka morao hora ya borobonga. Ko lakaletsa tsohle tse ntle tse molemo bophelong ba hao. Ko lakaletsa tsohle tse ntle bophelong bona ba hao. Ebe ka ntho tsa o di ka tsamaya hantle. Ebe ka ntho tsa hao ha ntso o rapela di ka fihla hodimo le hodimo. Ya hle ha o rapela jwalo ho be hotle. Ha o rapela jwalo tsohle di o tsamaile hantle. Modimo o be le wena. Ya hle Modimo o be le wena. Modimo o be le wena o tsamaise. Modimo o be le wena maemong ana. O bine se fela se reng ke na le modisa ke tlabe ke hlokang. O re ke na le modisa ke tlabe ke hlokang. Pele ke a hole ka lenaneo lena la makgulong a matala. Ke tlo lata moruti Maine. Ka jeno ke letsatsi le leholo. Mo hopolwang maponesa ileng a wa ntweng ya mosebetsi. A ileng a thungwa ba bang ba bona ke ba ileng ba phetoha ka koloi tsa mosebetsi. Ba le mosebetsing. Ke tlo kopa moriti wa ka Ntate Lefu Maine. Ake a re bulela mosebetsi ona motle ona ka thapelo. A kene malapeng a maponesana. Ke le ka utlwa o sengwana ba bina lala ho nna shwalane wile. Meriti ya bosiu ke ena. Mofokeng e motle. Ke tlo kopa o seng hona ngwana mme. Jwalo ka ke tla wena hona jwale. Ro ko kene malapeng a maponesana. Ka thapelo. Ho basebetsi mmoho. Ka thapelo. Ho ba ba tsebang. Ka thapelo. Moruti Maine e re ko fe sebaka o seng hona. Ntate Matau. Khotso Mofokeng e motle khotso ngwana Chiefy. Ntate Matau. Ke a leboha Mofokeng ha ko kene hle o seng hona. O kene mesebetsing ya mapolesana.
kene le malapeng ka bona kajeno ho hopolwa ba wileng kajeno ho hopolwa ba ileng ba shwa ba le ntweng ya go lwantsha botlokotsebe ha ko fe sebaka phoka Ntate Motaung re tla etsa thapelo haleluya o thitsitsitse se fela seo kileng ka se tseba dilemong tse ngata tse fetileng ha o re lala ho nna shalane wile hey meriti ya bosiu ke ena haleluya ba neng ba nthusa ba ile ba tsamaile haleluya empa wena morena ai tlolala ho nna phoka Ntate Motaung ke utlwile ha o re yes tshiutsa ka di feta ka pele oh yeah o re thabo le khanya ya fatshe lena tsohle di a senyeha ditimele haleluya empa wena ya sa feting tlolale ho nna lale ho nna Ntate Motaung jalo ka ha re hopola ha re keteke re a hopola haleluya ba ileng ba wa moleng wa ntwa ba neng ba ene ho tshireletsana amen ho lwanela tikoloho ho etsa bonnete ba hore baahi ba naha ena ba dula ka boiketlo moruti wa ka mme Ntate Motaung re hopola bona mme re hopola boinehelo re hopola banna le basadi ba ileng ba etsa kano ya hore sefapano re tla se jara maemo a le jwang kapa le jwang ntate ka lebitso la Morena Jesu Modimo wa rona o seng ha ka jeno lena re atametsa malapa ohle metswalle yohle haleluya re atametsa naha ya Afrika Borwa amen Modimo wa rona ka o hopola ba ileng ba wa moleng wa ntwa empa re shebile ba malapa bona ba sebetsi mmoho ore Modimo wa ka busa dipelo tsa rona haleluya lokisa leqeba a mang Ntate maqeba a sa tswa hlaha ntate haebe wena ya pesang matshediso nnete ai re a tseba tswa mollomong wa hao ntate ke lena lefapha la tsa sepolesa re le hlaisa ho wena boloka banna le basadi Modimo wa ka ba nkileng kano ya ho tshireletsa Modimo wa ka ba ahi le tikoloho yo re phelang ho yona ba hlolele ba tshireletse Modimo ba santsha ba kenya di bulletproof re kenya bulletproof ye kholo le Morena Jesu Kriste Modimo ba tle ba lwanelwe ba hlolele ke wena ntate re a rapela ba malapa ohle Modimo ke kopa o ba hopotsa hore le tsiunyena o Modimo a khonang tla ba tshwara ka matsoho ba tataise re rapela hona jwale Modimo wa rona ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen moruti wa ka ba bang ba sale banyane haholo ba bang ba sa tswanyalana empa ka baka namba e mona re leng hona botlhokotsebe bo hlotseng balekane ba bona ba ile moruti maine re a leboa ha ke sheba kwano ke fumana hore ba malapa ba sa tswa romela melaetsa ba re lebohele ho Ntate Maine mapolesa mametseng hona jwale ke bona melaetsa ya bona re tla tia mosebetsing wa rona utlwa motjheso
ke Lesedi FM motjheso pele. Ngwanaka mahlwaka ke ana a kopana le mahlo a sengwe na hlomphang khoni eno yo motellang hakana ke a o bona ko o shebile hlompha mmao yeno yo motellang hakana hlompha ntatao hlompha ntate moholo eno yo motellang hakana ko o shebile hona jwale ke o bona ka ihlo la moya ko o shebile ngwana tellang a senang le teboho ha ona le teboho ha o tsebe le hore tanki ena ya tanki e sa o batleng le tjhelete a ko tlohele ho tella tlohela ho tella tlohela botleva bono ba hao ba ho tella o tlohele botlefete bono hona jwale botloele botlefete bono ba o tella botsa batho moo phelang teng hore tleva tse tshwanang le wena tse tellang tse ileng tsa tella le batswadi tsa tella le batho ba baholo di o kae ka jeno botse ba bangata ba tellang o ba botse ba bangata ba tellang hore ho jwang hona le mong ka jeno kore le hahabo qetile ntlo ya habo ka o tella thuba ka difestere tshesa marulelo ka o tella e mong a o sana mo a dulang teng ka baka la o tella ha o sana mo a dulang teng ha ana bodulo ka jeno o a tsekela ka baka la o tella lo nana hore lefatshe le ya mokolota ha lo kolote lefatshe lena o tsebe ho tloa ka jeno hape lefatshe lena ha lo tsebe ngwanaka ha lo tsebe ngwaneso ha lena vaslapa ya o hlapisa lefatshe le lefatshe le ha lena sesepa ha lena le mafura a tlang ho tshasa le lefatshe wadlala wena wadlala JSPL e re ke kene kasi Benekant JSPL buti JSPL OC le lefatshe ha lena le sesepa sa washing fatshe le ha lena le sesepa sa washing le tla o puka saljo puka Iriverd saljo put le tla o puka Iriveraldi saljo puku man ko jwetsa nnete okay bona o lenka ka left lefatshe lena o le thatha ngo left wena hey ke buile le wena ke a kgola wa utlwa ke buile le wena ke a kgola wa nkutlwa ke kgola o nkutlwa hantle ke a leboa Tlalane ke a leboa wena Mmabatho ke a leboa Pinky ke a leboa le wena Puseletso ke leboa haholo ke a kgola o nkutlwa hantle gore lefatshe le ha lena sesepa le ke le bone ma ha lena sesepa gore le tla o hlapisa lefatshe le ha lena aini lefatshe le tla o sosobanya le tla o sotha buti le tla o sotha ausi le lefatshe le mina thoko re ke tla hlola ka tlung ya Jehova ka mehla ha o le ka mono hao hohle ho tjena Lesedi FM ke molelo wa tseba mommamedi hona le ntho engwe e botlang pelo ya ka haholo mothemong kelellong ya hae ha ke bala dibuka tse kgolo tse buang ka kelello tse buang ka phofolo ena e bitswang motho
ho na le monyana leng mehopolonyana ya hore ha tella ke hona ha phela ha tella ke hona ha lefatshe le mohlompha ha tella ke hona ha batswadi ba hae ba motshaba le metswalle ba motshaba tsebe fela hore lefatshe ha le motshabe o ka batella bana ba leng haufi le wena o ka motella mmao wa motella ntatao empa sheba lefatshe lena hore le le kakang ka jeno lefatshe le re ko bolelle hore lona ha lo tshabe lefatshe le re ko bolelle hore ha lo tsebe le ho tseba lefatshe le tshojwalo le re ha lo tsebe qetellong le re ke bue le wena ngwanaka hore lona e tla re ha le qeta ho kwinya o tla bolla ho lona ha le qeta ho kwinya ka o tella hono ha hao hore lefatshe lona le re ko o jwetse ka jeno le na le sebaka mme sebakeng seno le a hlame fela litse le o emetse hore o tla o kene ka moo o tsebe ho bola sheba mona ke a kwala taba ena ke a kwala mona hobane hona le moo ke yang teng le moruti wa ka ke a kwala ngwana ka ke a bona o tsama masiu o etsa ntho di etsang e re ko o jwetse bosiu bo botsamang bo na le monga bona e re ke phete mohlomong e lapalong bosiu bo na le monga bona ho na le bo mankgane ho na le diphoko tse tsamang bosiu ha o mankgane wena ha o sephoko Franz Phuthi dumela thobela hlokomela e mong o nahana hore ha tella le mane sekolong a lwantsha bana ba bang a ba phedisa ka tsela a ba tella a ba shapa ha o ka mamela morao tjena dikolong tsa rona o utlwa ntho tse makatsang tsa bana ba tellang ho tella hona wa di utlwa taba tsa bona a ko dule le yena fatshe ka jeno hore he ngwana ka ebe o mametse nane o lela makhulong a matala o nana ha o tshajwa strateng se o phelang o sona lefatshe le a o tshaba o nana ha ba o tshaba ka jareteng mono mo o phelang teng ba o tshaba ka tlung ba o tshaba 5 roomong eo phelang ho yona 4 roomong eo phelang ho yona 2 roomong eo phelang ho yona wena wana hore ai kwena hey wena hey hey wena hey mamela lefatshe a lo tshabe wa le bona le lekakang lefatshe le shebe nka mmapa ona wa lefatshe o shebe re lefatshe le lekakang ha lo tshabe hape ha lo tsebe hlompha ntate maine hona le mo ke yang teng ka jeno hle monna metsotso le 13 hona jwale pele ho hora ya 10 hona le motho e mong ke tla hula ngolo la hae hona jwale mothenwa o re hobane mona o le matla hakana ntate Motaung hle a le ke le bue le nna hobane mona o le matla hakana
a kompotsetseng tate moruti Maine. Ke a tseba hore yena ho na le seo Modimo a se beileng hodima hae. O tla ka botse le molomong wa Jehova. Hobane mona, hobane jealous, e le matla hakana, e le lehodio tswana, e le setsokotsane. Ntate Maine, wena Mofokeng e motle, o a botsa ngwaneso ore hobane mona o le diketane, hobane moya o ina le marapo a matla hakana na. Ntate Maine, ke tla ho wena jwale, ke tla ho wena Mofokeng ha ke etsa tjena, ke tla ho wena ke a o kokotela ha ke etsa tjena. O a botsa o re mona, a re mona o na le diketane, a re mona o na le marapo, o re mona o matla, o re ho tla jwang gore mona o be matla haka. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Poka kena Mofokeng ke nako ya hao o di mahloho ra ke a le Ntate Motaung. Poka. Wow. Ntate Motaung. Hai Mofokeng. Hey, where's Uncle Kamo? Hai na ke tsebe ntate, nna ke botsa wena Mofokeng. Ha O re ke moeti. ha Empa bua nnete ke ntse ke le tseleng. hallelujah. Ntho e shapang batho ba bang ke ena. Ya Maine. Ke a hore le ha o le moeti Ya ba kopana le wena o le tseleng. tsama Mofokeng tsama. Ba nahana hore ho na le mo o tla emisa tho tseleng. Tsama Mofokeng. Ntate Motaung, ha re mo re leng teng ke mona. Tjesa. Tabeng e reng hobane mona o le matla hakana. Ntate Motaung, ke leka hore kelello ya ka le moya di ke di twise taba ena. Ore hobane mona o le tjena. Ntate Motaung, ke a tse ding tsa dintho Hallelujah. tse ka tsa pepesang bofokodi ba motho ya nang le mona. Hallelujah. Hoja monga ona a o sebedisa e le sebetsa, empa mona Ntate Motaung ke adima lentswe o displaya bofokodi ba motho ya nang le mona. Hallelujah. Amen. Ntate Motaung, re tshwanetse re dumellane hore ho na le dintho tse etsang hore mona o bete hoba mona ke maikutlo a fosahetseng. O a botsa hore hobaneng o le matla. Mme Ntate Motaung, re tlotla mo arabela hoba ha mona o kopana le ona, Hallelujah. o shapua ka baka la ona e ka ka ona le matla. Hey. Ntate Motaung, e re ke phete taba e ka tang o e bua e kaka O na le matla. o na le matla. Ho bolela hore Ntate Motaung o re fa tshobotsi ya hore o na le matla, empa o bua nnete ha o na matla. Hallelujah. Hoba etellong ya dintho Ntate Motaung re a tseba yena ya honohelwang, yena ya monelwang. Modimo wa mophamisa Ntate Motaung, re santsane re le mona, ha ke batle ho senya nako. Ha re hle re botse molomo wa Jehova. O tsholo jwalo mamela a re lengolo nna hae a re Ntate Maine o tla mpotsetsa molomo wa Jehova. Ntate Motaung, ha o ka wa ya bukeng ya Jakobo, hlile morao kwana dipakeng tsa buka ya Baheberu le epistolo ya pele ya Petrose, buka ke ya Jakobo. Ha o ka wa ifumana Ntate Motaung, re tlotswa sansa re emisitse mo hanyenyane e seng nako e telele, re tle re tsebe ho arabela taba ya mona. Me ha solo ho yona Ntate Motaung, o mamedi hohle mo mametseng nane o lena o na le ntho e re lemaditseng e kgolo e bitswang mona. Re le qhepeng lefe Mofokeng wa ka? Ntate Motaung, ha ke tsebe ha ekaba di a tsamaelana, ke tshwere motla o tutswe ka mona. Mme ha o ka wa fetela ho 974 e re ke bone hore na ka jeno di a tsamaelana. Ha o ka wa ya ho 974 Jakobo
Jacob ntate Motaung Eke? ke kopa re ke re qale fela hanyane re tlo ya kwana le kwana ska ba sutha mo Nkeke. ntate Motaung re ke re eme kgaolong ya bone Jakobo chapter 4 chapter 4. ke be se re qala temaneng e qalang ya pele ntate Motaung mona ke bothata Dintwa le diphapang tse hara lona dintwa di tswa ntate Motaung yo ere dintwa le diphapang tse hara lona di tswa kae? potso itse hobane mona o le matla Jacob o re dintwa Amen. le diphapang Tse hara lona di tswa kae di tswa kae? hoba ne ntse le dutse hantle modimo le bophile le hlwekile jwale dintwa le diphapang tse hara lona di tswa kae ntate Motaung jwale o a botsa hore na ha di tswe ditakatsong tsa lona Na ha di tswe ditakatsong tsa lona tse lwanang dithong tsa lona na? ntate Motaung ho bolela hore ho na le ntwa ka hare ho rona jwale ntwa ena e etswa kapa e hlaha ka lebaka la hoba ho na le se re batlang re be sona kapa re se fumane empa re se fumane batho bao re nahanang ha se a ba tshwanela jwale ntate Motaung re a monela e ka ntho e ba nang le yona e ka dula hodima rona Yei, maine. ntate Motaung mona o tliswa ke hore ntate Motaung dintho tse ding tseo di hlokang kapa dintho tseo di hopotseng ha o ka di bona di dula ho motho yo nahanang hore yena ke mofokodi mahlong a hao ntho e ke tsebang ke ena modimo fa ya mo rata le ha robetse ha hloke approval ya mang kapa mang modimo ha hloke shape stempe ha botse ha consult le mang kapa mang ntate Motaung le ha o robetse modimo wa o neha taba ya o shape ba bangata e bolaisa ba bangata phafa ke ka ho ntate Motaung ba le mona hoba ba le ba sa hopola Amen. bana ba sa hopola e tla etsa ntate Motaung a ke re shebe temana ya bobedi Re a temaneng ya bobedi. ntate Motaung Le a lakatsa. Mme ha le rui letho. le a bolaya le na le mona Mme le sitwa ho fumana. le a lwana le a tseka Ha le na letho. ka hobane ha le kope Ka hobane ha le kope. mona wa lona o batla dintho di tlise bothebelele Bothebele. mona wa lona o lakatsa e ka ba bang letsatsi le kekela ba shabela Yo. ntate Motaung ke bua nnete hore o ka apara sutu ntse o na le mona Hallelujah. o ka palama koloi e majabajaba o ntse o na le mona Hallelujah. ntate Motaung ka ja dijo tse monate o ntse o na le mona Kata. jwale Jacob o bua mantswe ana a hlolang pelo ya ka hoseng hona o re dintwa tsena di tla tjena ka lebaka la hoba lona le na le ntwa ka hare ho lona le ya kopa ha le thole letho le ya bolaya le na le mona Le a bolaya. hape le na le mona mohlomong taba ya ho bolaya re ke re shebe ntate Motaung ha re bue lefu la hore motho o bolauwe mpa ho na le toro e bolauweng Le a lakatsa. le a lakatsa Ha le rui letho. ntate Motaung le lakatsa fela le bua hampe empa ntle modimo a entseng ho yane ha le thole Ha le rui. ha le rui le a bua le a kobisa le a monela o tloe monga ra ko bone sutu e ka re o ditsu e dutse hodima thupa empa be le re e aperwe ke wena yena ha e apara re a lakatsa mpa ha re rui letho ntate Motaung nane o lela ke a tseba le tlile tshebeletsong ya lesedi ka nako e nepahetseng Hallelujah. hona le mommamedi e sa le Allah ngwana motho o phetse ka thata ka baka la mona Amen. mme ntate Motaung ha re na bua fela ka mahlatsipa empa re tla bua le beng ba diketso tsena Hallelujah. Jacob re ha o tswela pele ntate Motaung ha o ya temaneng se batlang di ba pijananyana hanyane o sa ba thata haholo Le a kopa mme ha le fuwe. Ka hobane le kopa hampe ntate Motaung ho nkela ditakatso tsa lona.
lona. Bona shebana monana o jwa. Le a kopa. Le a kopa. Mme ha le fuwe. Le baka le teng. Hobane le kopa hampe. Ntate Motau. Ho nkela ditakatso tsa lona. Selfish. Ah, Maine. Haye mongatle ha o tshwanetse o apere yatle. O batla ntho eo e seke ya dula ho yena e dule ho wena. O ba no nahana motho ya phethahetseng ya tshwanetseng dintho di tle ho yena ke wena. Ntate Motau re ntse re eme. Maine. Ntate Motau. Moruti wa ka. Ntate Motau re ntse re eme ho Jakobo. He mona wa kgathatsa. Mona ha o robatsa, ha o kgone ho robala ke mona. Modimo file boroko tseba o phomola empa mona ha o phomotse. Ntlongwe ke ena mona tla o qetela tjhelete. Ka fela tu. Mona o tla o kenya ka ra dikoloto. O bane ka baka la mona o dula o le phehisano. Jwale yena yo phehisana le yena sediba sa hae mohlodi wa hae ke Modimo. Hey. Wena taba ya hao ke taba ya lefufa, ke taba ya hore o nkela ditakatsong tsa hao. Yena o newa ke Modimo wena o tshwanetse o itsupporte moruti maina ya mahantle. Ema hona teng mo moruti re tshware mabenkele hanyane fela o hle ha re eme re tla ema. Lesedi FM. Ke moleng. Mofokeng wa ka e motle re fitile mowa. Ntate Motau. E mona ha o robatsane. A o phomole. Mona o tla o rekisa airtime. Ha o re O tla reka data. Mona o tla etse dintho tse o sa tshwanelang o di etse. o tla reka data. Yona o tla e reka pap. Hey. Airtime o tla e reka. O ba o tshwanetse o letsetse ba dumellanang le wena ba supportang mokokotlo sena masapo. Maine, give me call on to you. Ntate Motau re ke letse hape ke re o tla tshwanela o letsetse sedika dikwe sa hao. Ba tlo ema ka pela hao ba o tsetlamise o ba mokokotlo ha ona masapo. Akata. Gore Ntate Motau ka nna wa nako e kgolo le e nyane. O tshoswa ke dikatleho tsa bana ba Modimo. Ye mong ha ka bona ye mong fela a ntsa tswa kena mohlomong o na le bothata ba mala a ntsa mona a ya mane mohlabaneng a khutla wa utlwa jetsa ba bangare he motho e wa ja jwale. A the a tsebe o itshwaretswe ke mala mona bohloko bane Ntate Motau o fetola le detective le sa yang kwetlisong. O dula o sheba ka mona wa phenya o ya ka mona wa sheba hore na o sa tsamaya ka eng o palama eng o ja eng o apere eng. Ntate Motau mona o bohloko bane o ja wena motho ya nang le mona hobane Ntate Motau ha ona nako ya bophelo ba hao o na le nako ya maphelo a batho ba bang o bo jetse ba bang re na nyeo o etsa eng. Ntate Motau re ntse re eme bukeng ya Jakobo Re dutse bukeng ya Jakobo. ska ba tloa bukeng ya Jakobo. Ha ke a tloa moruti Maine. Ke kopa o kenye ribese fela o eme kgaolong ya boraro temaneng ya 16 chapter 3 verse 16. Chapter 3 verse 16. Ntate Motau. Ke ho yona moruti hobane mo mona le khandi le nteng. Ke mo ho leng jwang? Ke mo ho le moferefere. Le Ntate Motau. Le mesebetsi yohle e mebe. Jwale mo mona o leng teng ha ona order. Yo, Mo mona o leng teng ho na le moferefere. Motho kelello ya hae khona o tsitsa ha e khone o iketla o dula a ipapisa le batho ba bang le dintho tse wa sa di abelwang yena e abetswe yane le wena o na le ya hao. Jakobo re mo mona o leng teng o rona le moferefere motho wa jempa ha natefelo wa apara empa ha futhumale
o dula ntlong e nepahetseng e ntle ena e ratang empa ha e monate fele ka baka la mona Jakobo mo mona o leng teng mo mona o leng teng Ntate Motaung o re le kgang o re le mo kgang e leng teng ke mo ho le moferefere Ntate Motaung mo mona o leng teng monga mona o lobokane ka shame man ka subeng ka mona ka kelellong ka mona o lobokane hai o lobokane o leka ho impressa o etsa eng o kena peisanong ka dintho tseo a kekeng a di khona motho ba kene ka ra dikoloto wa tseba ke ntshwa ke moya mona kona o mo kenyang ka ra dikoloto o ba no re nyewa keke a nhlola a ko utlwe Ntate Motaung nyewa keke a nhlola haeba o etsa ntho ba ke ntsa nyewo le bakala ho le fosahetse maine o ba ne motho wa tshwanetseng a eme hantle tshwanetse ha o etsa ho bona le lebaka la kholo ho bona le lebaka la ntlafaro e se lebaka la hore ke bakisa nyewo o re mona o na le marapo ebile o na le diketane o bolela Ntate Motaung o bolela hore mona o ka o bofa mona o ka o tlama mona o ka o tantela mona Ntate Motaung kore ha o khona o etsa eng kapa eng o phutuluile Ntate Motaung e ka re potso ena ha e botsa ho na le momamedi a neng a e botsa le ena a thinya le mona o jwang ha qeta hore o na le diketane o tla utlwa dilo bua taba tsa mona ho bana hobane ha ona motho ya batlang ho mamela hore o mpolo mamelwa ke bana Ntate Motaung mona bohloko o bofa wa o tantela Ntate Motaung ke kopa ska ya hole re ntse re le hona bukeng ya Jakobo re kgaolong ya boraro o badile 16 khutlela 14 o so thewa ka yona re motsotsong wa jwale mo mamediki ya 14 me motsotsong ya 20 ka mora ho rena le 10 ke tlo ya mabenkeleng e re ke shebe kwano Ntate Motaung ke khutlela verse 14 ho chapter 3 empa hai kaba Ntate Motaung le na le mona o jwa o bohloko tsonna we le kgang ka dipelong tsa lona mona ka pelo kgang ka pelo le seke la ithorisa Ntate Motaung hona le ba ithorisang o ba fela hona le dintho tsa di entseng ka baka la mona wa ithorisa Jakobo re ha ba mona o tempelong ya hao ska ba wa ithorisa na le bana ba modimo bao ditutudu tsa mabitla di lempela mahlwaro na ba ka bua nnete ka jwa ke mona mona wa nqeta wa nqeta Jakobo re ha ba nyaneng ona le mona o bohloko kuona Ntate Motaung o fetolang pudumo ya semano maine kuona mona o etsang hore o itsheke ka baka la mona o na lo haleluya ntho e o kokone bosiu le motsheare o leke ntho ena o rapele o ye kae modimo a re ke batla pele re sebetse ka mona o na lo wa tseba mona o jwang Ntate Motaung bua maine a o khathaletse hore na o kena kereke e feng o moruti ka kata ha e khathaletse o kenya purapera e nso ka Bible o ka paetseng ha ina mona ha ona taba hore na o kentse sutu ya label e feng ema ona mo ema utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele o fokeng e montle Ntate Motaung mona o tla o sebedisa o tla o fa mosebetsi mona o tla o mathisa nako tse ding ha re fellwe ke dieta hobane re hloka tjhelete maine hore re lelekisa ntho re kekeng ra ba ra e fumana ka lebaka la mona ha re bona re kgelelletse nako tse ding o bona phoka maotong a rona se ke wa nana re dihwai
Remparele ba bang ba nang le mona fela ntate Motaung ke tlo makatsa ka metsotso ena re qotse monna le mong fela. Mo qotse ntate. Re mo qotsa ka ra Bibele ke kopa re change di gear ya 712. Au fitla le 712. Moruti wa ka. Au fitla ho yona re be se re sheba kgaolo nya botshelela bukeng ya Daniele. Kgaolo nya botshelela. Re change di gear. Re change di gear ntate Motaung jale re lo sheba batho ba nang le mona hore na o tswa kae. Ha re moruti wa ka ke ho yona. Ntate Motaung ha re qale temaneng ya pele kgaolong ya botshelela re Dairus ya rata o beha mmuso marenana a 120. A diswang ke mahosana a mararo Daniele eneng ele engwe ya ona eleng ao marenana a tlang ho ikarabela ho ona morena tla se ke a senyehelwa ke letho. Ntate Motaung Daniele le fatshe le seng la habo. Hobane o ntsa le kgolehong se ena fela le ba bang ka ra bona ho ntsona le Shadrach, Meshach le Abednego. Ha se mabitso a bona ba neu ha ba fitla Babylon. Jale mona morena o rata o phahamisa mme ka bararo ba ka hodimo bao e leng di overseer e mong wa bona ke Daniele. Hallelujah. Temana ya boraro ena ha ile Daniele a phakisa a feta mahosana a mang le marenana a mang ne hobane ane ana le moya o phahamileng. Ntho eo Daniele a nang le yona ke moya o phahamileng. e tsho jwalo baby. Nako tse ding batho ka mona wa bona ha ba o lwantsha ha ba tsebe ntho Modimo a etsetse hodima bophelo ba hao. Ha e leveleng ya bona bana wena o na le moya o phahamileng. Ba lwana ka maqiti empa wena o na le moya o phahamileng. Hallelujah. Ba lwana ka ditsebo ba shapa ka social media empa ne o na le moya o phahamileng. Hallelujah. Me Bibele se bua mantsana me morena a hopola ho mea hodima mmuso kaofela. Ntate Motaung o ile ntate Motaung Daniele ne tloba e mong wa ba bararo ba leng ka hodimo. Yes. Timanena a se ya tlasana manere mme a hopola ho meha ntate Motaung mohla Modimo a hopotseng hona le batho ba tlolwana. Mohla Modimo a o hopolang ntho ya e ka etsa ba bang ba hloke boroko. Oh yes. Ha hopolwa ke batho hopotswe ke Modimo. Hallelujah. Ha hopola ke metswalle ha hopola ke leloko o hopotswe ke Modimo. Ke mana ya bona ere mohla Modimo a hopola ntate Motaung Modimo a hopola. A hopola o lebetse ke batho Modimo a hopola. Hona le momamedi yo re bua le yena ha ke tsebe na o motseng o feng. E ka nna ba o katlehong kapo e ka nna ba ntate Motaung o hodimo kwana landa. E ka nna ba ntate Motaung o tlase mona Mkongondlovu kapo e ka nna ba ntate Motaung o hana mona Northwest. Empa ne Modimo re mo bolella o sengona ke tlo hopola. Ke tlo hopola confirmation ya hore ke hopotse. Ke ha ona le batho ba nang le mona. Temana ya foere ya ba mahosana le marenana a batla sebaka sa ho osa Daniele mosebetsing wa mmuso o sebetsang ha ka fumana sebaka sa molao ha ile tlolo. Ntate Motaung yena ntsa tshwere moya o phamileng. Bona batho ka mo go bana ba tlosang Daniele bona ka mo ba etsa ntho tse sa tsibisaleng ka teng ba batla ntho ba ka ba mo tlosang ka yona kakata ba batla ntho ba ka ba mo tlosang ke shebile ngako mo eleng teng ntate Motaung kgaolang pali ena e telele qetellong ba ya ho morena ba re morena ka matsatsi a 30 ho ke ho rapela wena fela banna o ska bana le Modimo ya rapelwang ba fana ka advice Gale ba ya morene ba ilo fana ka advice jwang ka baka la mona wa bona ba re morena o ska bana le motho ya rapela Modimo sile ebo ka kgwedi ka ofela matsatsi a 30 ho rapela wena fela Bibele bua manswela ntate Motaung shebe temaneng ya 10
Daniele ha o tlo ba molao o ngodilwe ha o tlo ba molao o ngodilwe a ikela tlung ya hae Daniel a ikela tlung ya hae mme difensere tsa ntlo e ka hodimo ya hae ha di bulehetseng ha Jerusalema a khumama ntate Motaung ka mangwele hararo ka letsatsi a rapela Daniel a boka modimo wa hae ntate Motaung jwale kane a etsa pele bona Daniel o dula double story okay Hey. Daniel sorry Hey. ke kopa tshwarelo ka double storage ya hao ke kopa tshwarelo man Daniel ne sore ke batla ho pepesa rona le ntlo ena le mekato batho ba mo kosa ba lefatshe yena o ya ka hodimo mokatong o ka mothimaine ntate Motaung o mekatong ntlo ena le mekato bebele ha le mokatong o ka hodimo wa utlwa wa tseba hore na ba entseng hana nako ya social media ngare nna ha bo nahana hore tla nhlola o keke ba wanqeta Daniel o ya festerenyane e shebileng Jerusalema ntate Motaung ke kopa yeno ka baka la nako re phake re tlotla ho yona o a khumama makgetlo a marao o sheba ka maina o reng jwale bebele a boka modimo ha ke utlwe mo wa lante ngare ntate ke bana ba qadile a leboa modimo re modimo ke a o leboa ntate o ntso le modimo ibe maine o ile a bina sebela san bo ka modi mowa khanya modimo riense ke tsoza awona nadi benya di khanya di khanya lefatshe ntate Motaung ke hana phamisa boholo ba modimo re ntate ke leboha wena yo we confirm hore ntwena ke a ntate ke a leboha tsomphantso na ha ona motho ya tla dinka amen mpa ke leboha ho netefatsa hore taba yena ke ha ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha a go re thusa modimo wa ka re mona o tlowe le ntsela ha o litse mona o bodisa masapo ha o ntate a go ntse o tsele pelo e nnolo o tsele pelo modimo wa ka ya hao mme re etse tsohle ho sena kgang ho sena mona re a leboha ntate o re hlwekisa ka madi ya morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen ntate Moruti o tla re fa ditemana ntate Motaung a re fe modimo sebaka ha re a qeta taba ena momamedi re sa khutla ka loto la bobedi re tlotla utlwa taba ena ya mona hore qetellong ho ile ha tsala wena abuti sello ya re ngolletseng kwano le Moruti ke yona ntate Maine o re ho wena o tla khutla hape mme se ile karolo ya bobedi ya lenaneo lena ke a leboa Mofokeng motle ke a leboa jwale re nka tshebeletso ya rona ya o seng hona jwalo ka ile Sontaha modimo o etse hantle re tla tswela pele hape ka lengolo lena le jwale re se re nka karolo ya bobedi